Hnub no los nag tshaj plaws na. Coob coob leej kuj nug nug thiab comment ntau ntau tuaj tias ua cas ho tsis ua kom Nkauj Cua thiab Hwj Chim nkawd tau sib yuav no na, thiab ua cas Hwj Chim siab phem luaj tsis rov qab los yuav Nkauj Cua, kom ua Nkauj Cua thiab Hwj Chim nkawd rov qab los sib yuav na yom. Twb tsis hais hauv YouTube comment xwb, tseem yog hauv TikTok tib si li na. Tab sis mas peb mus nug Nkauj Cua seb. Nkauj Cua, koj tseem tos Hwj Chim los? Tseem niaj hnub tos. Tab sis phab ej nees ej ces tej zaum yuav tsum yog thaum kawg mas thiaj li sib yuav na. Es tam sim no mas yog na, ces nej kav tsij npaj siab saib, mus kom txog thaum kawg mas tej zaum yuav tau sib yuav, phab ej nees ej mas yuav tsum sib yuav xwb li na. Es nej txhob maj tag kev cia siab, nej txhob maj cem tias cas peb ua neeg tsis muaj siab. Li ntawd na, peb txhua txhua leej cov comment na ces peb mam li mus nug Hwj Chim ib los hais tias seb nws puas rov qab los yuav Nkauj Cua no na, rau qhov tias Nkauj Cua tseem nyob tos na. Los Hwj Chim nyob tsev no na. Hwj Chim, nws chim chim rau koj hais tias koj mus kho qhov muag zoo mas koj tsis los yuav Nkauj Cua ne, puas yuav na? Qhov no ces kuj tsis tau paub li na. Yog hais tias nej xav paub ces comment ntau ntau, peb mam qhia rau nej xwb na. Ho ntawm kuv ces yog tus ua xwb ces kuv tsis paub li na, nej txhob cem kuv lawm. Tab sis mas xav tias yeej tsum yuav xwb puas yog? Yog tus phab ej nees ej ces yuav tsum sib yuav xwb na, nej txhob tag kev cia siab tias Hwj Chim tsis yuav na. Twb yog Hwj Chim rau dag los ntawm hais tias Hwj Chim, Nkauj Cua yuav txiv, Nkauj Cua yuav txiv na yom, ces Hwj Chim thiaj yuav poj niam lawm xwb na. Qhov tiag tiag ces yog rau dag xwb, tej zaum tseem rov qab los sib yuav na, vim tias phab ej thiab nees ej ces yuav tsum tau sib yuav na. Yog na. Nej txhob cem cem Hwj Chim os. Ces li ntawd nej mas niam hais hauv TikTok tias cas Hwj Chim siab phem ib lub no. Tiag tiag mas nws raug dag xwb na, ces paub qhov tseeb ces tej zaum yeej yuav xwb. Vim tias Hwj Chim twb tsis muaj me nyuam na. Twb tau 8 lub xyoo los Hwj Chim tseem nyob tsis tau muaj me nyuam na yom, vim tias Hwj Chim yuav tau yuav Nkauj Cua thiaj muaj me nyuam xwb na. Yog na. Rau qhov tias Nkauj Cua twb yog kuv tus tas. Koj muaj caj dab? Hwj Chim hais lo no raug Maum Kiab siab dhau na, me siab dhau na. Li ntawd sib npaj siab saib mus thiaj paub tias txog thaum kawg tau sib yuav li cas no na. Ua cas niag maum dej no caum peb tuaj no maum dej? Cas koj caum peb tuaj no? Dag li tiag. No yog kuv thaij mas kuv thiaj tso iav rau nej saib no, es yuav los kho plaub hau. Hwj Chim txhav kiag no li. Mus tsis tau kawg tso, thaum koj muaj tus tshiab, hlub thiab zoo dua kuv. Saum roob na, peb tuaj siab kawg nkaus li os. Yog mas, ntog ntog ces yuav rau tus ntawd noj xwb ha. Ntog kiag ho. Neb ntog kiag kuv yuav kiag tiag. Tshav kub kawg na, hnub no los los nag tab sis mas tam sim no nws kuj tshav kub kawg thiab. Muaj tshav thaij ces peb tuaj. Tus tub ua ntej puag nram lawm, kuv lawv qab. Ib leeg mam lawv qab. lom zem kawg na, sib nkaus. Tib co txawj txawj sib ntaus na, pab no. Thaij dab tsi na, thaij ua si no? Thaij nam sib ntaus. Leej twg tso? Tso tso. Tej cov voj ntawd Txhob qw qw. Yog nej los tau tau nrog kuv ib kub dais txog niam zog txiv xwb. Poom los, poom khav. Khaum. Tuam tsis tsis, tuam nyob ib. Pab no, tag nrho pab no tib pab txawj sib ntaus na, hais txog leej sib ntaus movie. Sib ntaus thiab lawm es. Qhov twg na? Es yog koj tsis de. Tshav kub kub noj Txhob qw nrov nrov, txhob qw nrov nrov. Ntaus tag mas koj ntaus lawv vog koj. Koj mas koj tsum ua no. Mus thaiv yeej luag yuav tuag yeej yog koj. Yog ua raws ua tsis khwv no tej tej no tej no tej puas. Xais, Xais, koj kuj tseem ua koj ib lub lauj xeeb ntawm koj rau kuv thaij thiab. Hais kawg lawm. Hais kawg tab sis mas Xais no tseem hais los uv uv na. Sawv tsis tau. Yog yuav ua hais kawg tsam mas tub thuam tias niag tub tsis qhuas kom yuav muaj zog tom ntej no. Peb pab no ces kuv thiaj txawj, yog tias ua cov nas sib ntaus yuav khwv. Keev. Mus no. Neb kuv ua no, nws khoom nws taij kuv plab taij kuv ntsej muag nws thaum twg los. Koj rov qab los ua rau me, koj tsis nco qab tiag. Tub, lawv hais mus koj tsis mob siab ntawd koj kuj mus ua kiag nws lub mas. Tub, koj txhob nyoos kiag tub. Tsis txhob nyoos, koj nyoos ua cas. Nws thuam yus npaum ntawd diam na yom. Mus kiag los as. Muaj txiag li ko tsis txiaj li. Tsis nag hmo Tub twb hais kuv tias Tub xyaum laib. Nag hmo wb twb hais tag koj tseem mus caum koj yuav mag. Ho Keeb yeej txawj puas yog Keeb? Tub puas tau ua rau koj saib na? Nag hmo tsaus ntuj Tub tsis kam ua ni lauj. Pais os, pais tsev los, pais tas ces pais os. Thov koj txhob pheej nrhiav kev lwm sim, tsam kuv tuag kiag koj quaj nrhiav los tsis rau. Tuaj thaj mas lom zem tshaj li. Coob coob no mas lom zem, lom zem. Ua movie no lom zem kawg tab sis mas tsis tshua khoom muab mus rau qhov tias peb yuav tau thaij txhua hnub tsis muaj hnub so, qee hnub tsawg tsawg hnub thiaj tau so. Tab sis lom zem kawg thiab, tej thaum los sab kawg li. Rov qab mus tsev los.